14. märts, siis oli juba mull 672 kW. Müstiline elektritarbimine Ämaris on viinud kaks noort pere ahastusse. Naaber on ka kohale jõudnud. Elekter on see, mis teid kokku toob. Võiks öelda niimoodi läbi huumoriprisma. Mis juhe see on? Mis asi see seal nurgas on? Ta jookseb sinna sisse ju. Kuule, siit annab ta särtsu ja sul läheb see kogu alumine korrus, et sul pole. Võtad ära igaks üks niimoodi, et ta seal lammuta pärast, saad sealt kuskilt seal sirakat midagi. Sotid selgeks teisipäeval 8:30.